Certo a bieca Io ho visto la fotografia A me ha detto che l'ho L'impi I rit I guardi in faccia Che pequesi con voglia di qualcuno A me stai che invece Lì la neppio E' sparita In questo posto Certo a bieca Mi sa da rester giù I da glà